Sadag. Napalabas, natignay ti puso ni Don Amado, idiimbaga ni Doña Caridad, nga anya pa'y ti sirbi ti panagbaliw na, no saan matlagayam nga agimbag ni Albert. Iti sabali abangir, sinidir ni Dan ni Misty, gapo tadi na inayayo ti amana. Imbagamat ni Misty adumteng tulatta ti kanito nga agkidaw lang iti pasensya kani Don Fausto. Isu nga itultuloy na latta nga iparik na iti amana ti kaaddat gura na. Iti panagkita da Don Amado ken Don Fausto. Nagsarsarita dagitoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapauluan. Sadag! Agbalbalinen ang bastos ni Misty. Di na akong raraman. Di na ako ni pangpangag. Kun kang runan iti amin. Mariknak akas laawanan ti serbik kan kuana. Anya. Ay, dahi tati agpaiso, panyero. Kat nagtultuloy ti kasjay nga araramiden na kanyang. Agpinasin siya kami lagan. Tatalagang ibutak-takon ti agpaiso may papan ka ni Misty. Panyero. Kasta ti pampanunutag. Barag na mawaknitan tinakulapan a panunot na. Numamuan na ti agpaiso. Sika lang ti makaikadang iti dayta, Panyero. No iti panagkunam kat panawanan, tapno maamuan ni Misty ti amin, at dakan ka. Ay, nilay ka ti parikot. Apay nilay ka. Sigurado ang may skandalo ti biyag na. Panyero. Dahil ti pampanunutag, Panyero. Sir Jordan ni? No anyaman ti may tulong ko, no anyaman ti desisyon mo. Pakamuan naklang, Panyero. At daklang ditoy, nakasaganak at tumulong, no kasapulam ti tulong ko. Nabaybayanan dagiti masetas ko, Laika. Ang mga numatay dagitay. Pasensya kayon, senyora. Sana bale. Asikaswak apaman ang makaawid kami kanina na si Mang. Anadam dagiti orkidya. Jak kayat ang madadaol dagitay. Di kay agdanag, senyora. Dalusam tumatan ti silid ni Albert. Matumpal, senyora. Kayat ko akanayon anadalos ti silid ti anak ko. Tano bilang agimbagan kat makaawidon. Nadalos asang putan na ti silid na. Matumpal, senyora. Tungpalok amin abiling niyo. Sigurado, numaamuan ni Danda ito'y ayo umay ko dito ang ospital. Masurun manan kanyak dayjay. Kuna na ngamin asa anak payla ko mga umay dito ospital. Ngamjak mat malapdan tibagik. Tilugan ni Papa ti nakaparada iti dayjay abanda. No kasta, adamot dita ospital ti amak. Naibaglakit din ta nakitak ti nakaparada alugan ni Papa. Diyak laangan dumsag. Tinasayan. Pumanawakit din dito eh. Aguray ka. Dasimang kanlay kadagit siya. Umay ayon sa kanya ita ti gundangay. Diyak pa'y pumanaw. Amangan no makatsyempo ak. Kat maipapasko ti pungtot ko. Laika, balasang ko. Kartingham. Dito'y tan. Umay ka. Nana, apay. Sa dino ti papananta. Kunak man no agawid tan. Basta. Di kan agsaludsud pay. Surutan nak. Dito'y ta. Kartingham. Sige, Nana. Oh,
Apay na si Mang. Anya ti mapaspasama. Dito'y tapay laang balasang ko. Delikado nga mi. Ha? Apay na. Nasiputak ang nakaparada ijay tilugan ni Senyorita Misty. Anya? Wan balasang ko. Isu nga inawis ka adagos ditoy. Taamangan kit dinoan niya ti mapasamak. Ayan ni Fausto. At di talabi, agpalpalabas iti oras, ang amangan no pumanaw matlakan no. Kasta ka di. Wen, karidad. Naimbag ta saan ang mataktak akanayon nga umay ditoy. Amumit nga wanuna yung tias asikasun na. Kan maysa. Kayat na ti adda ditoy. Tapno mabantayan na ni Misty no bilang umay dito ospital. Ha? Napalalo ti bain na kadata. Gapo iti naramid ni Misty dito ospital iti na minsan. Naimbag nga rod, tasaan mo nga umay ditoy. Amado. Wano, binilin mo matkit di asaan pa lang nga umay. Mabalin ka di. Dinakmanen pagatapan. Ne, saan ka pagat-atapan? Pasensya ka, no sabali tinagawatam itimbagak. Ngam sana kasta ti kayat ko asawan. Dayjayan tilugan ni Misty. Pimanaw matlaangan. Kung aktumot ngamin nga iso dayjay. Agamanyat ginagara na ditoy. Kaya't nakadimanan ti mga riribok. Agam sana mapalit. Diyak itulok. Nakababain. Ayan nga tanda si Mangken Laika. Nasiputak itay alimiklik da. Iswa nagatapak. Nakita dalakit di tilugan ni Misty. Dayjay dagayam. Tinasayaat. Itulod kulangan ida. Talaga natangken ti ulo, Misty. Di mo amo ti dumngag iti balakad. Di na kun kaungat. Sana bale, ta sa anak mo ta nagtuloy. Nagpatingga akla ang ije parking lot. Kalpasan na, pimanaw akon. Anya tinapasamak. Ape adi ka nagtuloy. Ha? Amok nga dati napasamak. Iso adi ka nagtuloy. Anya tinapasamak. Amok nga dayjay ni Papa. Iso adya kon nagtuloy. Ha? Nakita kaming tilugan na ije parking lot ti ospital. Iso nga muklatan nga dayjay. Naimbaglangan. Tano nagtuloy ka. Amangan no anyaman ang tinapasamak ijay. Nalabas ka matdan. Kaya't ko kumalaang mat amakita ni Albert. Misty, Day tala ang ti plano. Iso anapanak ijay. Awanan ti sabali pay. Aday ta. Nakadanon tayon si Mang Laika. Ay na, sir. Agyaman kami unay kada kayo. Thank you, Sir Fausto. Da kayo, Matt. Basit labanag da itoy. Para kada kami, sir. Dakkel abanag dayto yun. Pudno ti ko na ni Nana si Mang, Sir Fausto. Anya kay lakit din aya. Awan anyaman na ako, Matt. Basta agyaman kami, sir. Alan, Laika. Dumsaagtan. Taamangan numataktak una yan ni Sir Fausto. nakapasyar kayo, Matt, sir. Ni Misty. Karuruar na launay, sir. Kasta ka di. Wen, adala ang sinarak na kliyente. Marimuar ka di manan itay. Wen, sir. Nakasublin, ngam rimwar manan. Kasta gayam. Apay ka di, sir. Ada ka di ibili nyo para kinkwana? Awan matkit di dan. Sir Fausto. Malah dya ko nagbayag. Di mo latan ibagbaga ngay mayak ditoy. Tamangan no sa balin tumanan ti panunutan na. Apa
Apay ngawanan dito'y parking lot tilugan ni Papa. Pimanaw lakit din dito ospital. Uray nagsubli ni Papa dito ospital. Di nanto basta maamon nga adda. Ta saan ko nga inaramat tilugan ko nga may dito'y. Aglayo na kundi taon nagto-hospital. Kaya't ko ang makita ni Albert. Apay nga tang agtib-tibayo ak, Nana si Mang. Ha? Ne, apay nga'y balasang ko. Jakmot nga rod mo. Amangan mo't nubo nga laeng day tatibanog mo. Nga ta, Nana? Yinanam nga minin abalasang ko. Tapno mapunas day taarikrik naam. Sana bale, tanaaramid mo matan dagiti imbilin kan ka ni senyora. Nataripato mo dagiti orkidya na. Nadalo sa matan ti silid ni Albert. Nana? Iso nga aginanaka matan. Tapno adamanan pamigsam no agsublitan ija ospital nga agbantay. Sa dinotayan mo, Misty, Aday na si Kaso, Dan. imay dito ni Papam. Ka? Anya ti imbagam kan kwan. Imbaga nga da sinarak mo a kliyente. Nasaya at tamom tinsungbat mo kan kwan. Kasta mo titulagan ta, san ka di? Nukilaat nga umay dito ni Sir Fausto, kahit damagan na ka. Kasta ti irason ko. Agyaman ha, tamom ter aramidan, Dan. Siguradwam ko malaang. Adi ka agaramid iti pakadadaulam mo't lang, ha? Di kag danag. Oh, ano nga rudan? Putdo kundi saritaan ta, tadda na patag ngar aramidan. Agyaman akmanan, bye. Pinutin na ngagpaiso ti saritaan mi. Ay, sabalit agparparik na kanyak. Panagkunak, adda sa baling aramidan ni Misty. Makamomatan no saan nga ganad. Tinapatag, maaramid ko dagiti bukod ko a plano. Tita Caridad, kunaklakit din no kaungat da. Itay nakita yu asyak ti simrak itiri daw to'y silid nga ayan ni Albert. Apay ko maakaungat ka, Misty. Awan mo ti basol mo kanya. Kanapintas mo ti timing mo. Aday na si Kaso ni Amado. Kasta ka di. Kumusta ni Albert, tita? Awan pa'y lang tinagbaliwan ti kasasaan na. Kung ti doktor, aging gaasaan nga agring. Saan ka no pa'y laan na talga ti sitwasyon na. Kasta gayam. Kunak man no adda saritaan ta, tita Caridad. Ha? Kunak no data ti agkadwa. Kunak no data ti agsinakit. Ngamrumrumwar itaas sa balin ti ayan ti simpatyam. Awan gayam ti serpim akasarsarita. Anya? Anya ti pagbanagan ti saritaan da Doña Caridad ken Misty. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, nadakamat ni Don Fausto ken ni Don Amado, akayatnan nga ibuksilan ti palimod na nga anak na ni Laika. Ngem imbabawi na ti amin, idi napanunot na nga amangan no nakarkaro ang maiskandalo ti biag ti balasang. Iti sabali abangir, inasikaso ni Laika dagiti masetas ni Doña Caridad, kasbilin tinaud-udi, ken dinalusan na pa'y ti silid ni Albert. Kabayatan na, naikan iti gundaway ni Misty ang makisarita ken ni Doña Caridad. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag!
Kumusta ni Albert, Tita Caridad? Awan pa'y laang tinagbaliwan ti kasasaad na. Kuna ti doktor, aging gaasan nga agriing. Saan kan upay laan natalgad ti sitwasyon na. Kasta gayam. Kunak man no adda saritaan ta, Tita Caridad. Ha? Kunak no data ti agkadwa. Kunak no data ti agsinakit. Ngamrumrumwar itang asabanin ti ayan ti simpatyam. Awan kayam ti serbim akasarsarita. Anya? Saan kit din? Nagkari ka kanyak, Tita Caridad. Inkarim nga uray anya ti mapaspasamak. Kat saan to nga agbaliw ti saritaan ta. Ngam anya ti mapaspasamak ita. Idida mo. Imanugot ka anilay ka ti mga sikaso kini Albert dito ospital. Kat idi na ilaw anak anang kompronta kinilay ka dito mismo nga ayan ni Albert. Dinak man lain sakit. Anya ti kayat mo apagparangan kita. Misty, maawatam ko mati sitwasyon. Kanayon latta ka din asyak ti mga awat iti sitwasyon, Tita Caridad. Kanayon ka dilatan asyak ti maipadpadisi. No saan ka kumaanag karidi? Saan ak kumamat akastoy ita? Mabalin ka di. Urayan tayo kumapay nga agimbag ti anak ko. Sa taag sarita, Misty. Pilaang kidawak ita katipan nakaawat mo. Pangasim ko mata umayon kapay lang iti sitwasyon ita. No agriingan ni Albert kat agimbagan na. Sa tanto agsarita manan. Tita. Day talaang tikid-kidawakan ka, Misty. Nagtumat nga da ka dito ay, Misty. Anya man ang tinaramid mo. Una yan ti kastaas sa uyo kanya. Apay, adaya-dakes ti damdamagat. Agsalsalod-sudak lang. Limpyo ak ngay may dito eh. Saan kayo kumangarod akasta? Awan man siguro ti dakes no sarong karak ni Albert. Misty, Ala, panawan kayon. talaga sa balin ti Jarna. Di nakpainawagan iti papa. Nadnadlaw magsaksakit tinakam na kanyak. Hanggang paypayak lang. Ay, sapay lang ko matagringan ni Albert. Agimbag ko man. Tapno masikaso nanti may papan ka na kwada kanilay ka. Kat no mapasamak ti kasta. Marugyak tumatan nga si kaswan ti may papan iti sitwasyon ni Laika nga anak ko. Apay adi kapayla na ginanabalasan ko. Naaramid mo matan ti amin abilin ni Senyora Caridad. Naasikaso mon dagiti masetas na. Nadalusan matan ti silid ni Albert. Jakman amo nana. Kasla dinak mo't pulos sarong karan ni Rida. Anya. Anya manen ayat ti pampanunutem. Ada ka di pa'y sa bali anas kan a panunuta. No saan ati kasasaad ita ni Albert, nana? Laika, balasang ko. Awanan ti amok pa'y anas kan a panunuta. No saan ani Albert? Nang runa ti kasasaad na ita. Taaging ka ita. Kas lamang mangag ko pa'y laang timbag ati doktor. Nga aging gaasaan nga agriing ni Albert. Kat saan tayo pa'y nakasigurado. Sa bagay, saan ka ang mababalao no maipapan iti dayta abanag balasang ko? Ngamin, talaga anapatagkan kan ni Albert. Jack ilibak da ita, nana. Nung abalin la ko mga ipaay ko kan kuan at ibiyag ko. Tapno agriingan. Aramidak. O na yun, anagtanok ka nga agayat. Nana. Sikan ti katanukan nga agayat anamamok.
Ngamin, kabailam nga isakripisyo ti amin. Ultimo ti bukod mo akaradkad para laeng iti ay ayatem. At dalay na si Kasok Basit, Panyero. Iso api manawak pa lang dito ospital. Oh, apay Panyero. At da ka din napasamak bayat ti kaawan ko? Nasang putak dito'y ni Misty. Ha? Saan mo't kitya nagaramid iti may kaniwas? Impadlaw naman ang kanyak ti kinabastos na. Panyero, Makapapungtot ti kasya adjar na ngay pakpakita na kanyak kita. No jak la pampanunutan nga amangan no nakarkarong agbalin anakiro ti amin. Amangan no pinarupa akon. Panyero, nas ka nalapdampay lang tiriknam. Laglagi pa masaan pa natalgad ti kasasad ti anak ko. Nilang Albert ti amok ang makaisakit kinilay ka no bilang. Gusto ka, Panyero. Day tamot ti pampanunutak. Iso ka na yun ngay karkararag ko asapay lakuma. Tagimbagan ni Albert. Kunak man no orno sa munti amin, may papan kada kayo nga agama. Ngam apay atong galad da ti gundaway mo, ket paluspusan mat. Dan, Imbagak maten asikati rumbang nga agpakumbaba. Ngam di mo mat ar-aramidan. talaga mat ang kasta ti plano. Ngam no adan dita ti gundaway. Rumingbaw tinakaro asurun ko kinni papa. Anya? No apay akas na ti ugalik. Nalaklaka adumikar ti surun ko. Ngam ti panagpamarang ko kuma. Nasaw kanyak ni Panyero Fausto, ti panang sarungkar ni Mystic ni Albert. Wan, amado, kailo na kanon ti anak ta. Karidad. Agpada ta makaam mo iti kayat ni Misty. Amado, Amangan no ipilit naman ti kayat na. Ngay sudakin ni Albert ti agasawa. amado. Amangan no nakikompromiso ka manen kini Misty. Ha, Laglagi pam kuma, Karidad. Addan kaayan ayat ni Albert. Ni Laika. mabalin ka di, amado. Saan pa'y lang aday ta ti pagsaritaan ta. Diyak kayat apagsaritaan day tabanag. Karidad. Tinapatag ita kat ti kasasaad ti anak ta. Day talang ti kayat ko amaasikaso, itagon daway. Anya nga hilay ka, naisaganam ka din ti amin. Wan, nana. Nasaya at nga rod. Naskan akumpleton ti imot ta amapan ija ospital. Nana, Amangan ngamin no adda malipatan ta, kat makaungat ni senyora. di kay agdanag. Amin abilin na. Insagana kon. Amin ngayon baga ng aramidak. Inring Paskon, nana. Nasaya at nga rod no kasta. Ala, mabiit laang tagsagana akmatan. Kalpasan na, mapantan ija ospital. Naimbag ta di ka pa'y pimanaw, Fausto. Karidad? Kayat ko la amaamuan, no kabaala matubngaran ni Misty. No bilang tagpagunggan. Karidad. Apay akasta ti damdamagam. Di ko masaludsod ko tisong batang, Fausto. Natangkan ti ulo ni Misty. Ado dagiti ibagbagakkan kuha na adi na ipangag. Anya. Ngamno bilang tagaramid iti parikot. Jak itulok. Sapay la ko mga rod tamatungpal mo dayta, Fausto. Tamo matan. Mariribukan kami pa'y laeng. Gapo iti sasaadan ita ni Albert. Adan ni Jaylugan ni Karidad, balasan ko. Isumat lagayam adjakon na danon dito silid ni Albert, tito. Laika, balasan ko. Ipakaamok la kumakan kwa na anaaramid kun ti amin abilin na. Diyak ngamin kayat nga agungat ni senyora. Amom Laika, maragragsa ka na kidar aramidem. Tito, Magusto ak ti pakpakita mita.
Patsag ang makatulong dayta tapno lumok ng tipuso ni Caridad. Kat idyan nanti agbalin alapad kada kayo kini Albert. Kasta ka di, Tito Amado. Wen, Laika. Iso nga ituloy mo ti kasta nga aramidam, ha? Kang runani ti amin, agtultuloy ko malatta ti kinasingpet, kan kinasayaat mo at tao. Di nakmanan kaso ni Papa. Nakita namat asimang patak. Ngamkas laawan tinakita na. Nakatutuklatan ti panagbuya na iti telebisyon iti salas. Bayat ti panaginom na. Kaya't nakapapasan. Pues, kita aglaang no asino ti saan ang makabaal kada kami. Sa anak apaatiw kin ni Papa. Kasanon tibilin ni Dan. Kuna ni Dan anas kan nga agpakumbabaak. Tapno maurnos ti amin. Ket di nakbasta mabisto ni Papa. Nagjaklat tay kaskaso ni Papa. Amangan numapaay ti plano. Laika, balasang ko, adalaman terabii. Agtalinaod kakadilatan, di taabay ti kaman ni Albert. Uwan, Nana. Bye-bye anak lata ko man dito eh. Kaya't kung adda aklaang dito'y abay ni Albert. Ala, sikat ti makaam mo. Yidakbit iti may sa akama, tani. Agtuglepak matan. Sige laang. Siya kung ti makaam mo dito'y, Nana. Sige nga, Rod. Albert, adda aklaang dito'y sibay mo, ha? Sa anak a pumanaw. Katap no mariknam ti kaddaklaang ditoy. Igamak ti dakulap mo. Tanuuray no maiturog ko. Nalakalaang amariknak na agkuti. Sapay la kuma. Tagimbag ka na. Agriing ka kuman. Tapno mapunasan ti panagdandanag mi amin. Kartingam Amado, kaslang amin sa bali ti agparparik na kanyak. Isu nga inawis ka nga agsubli dito ospital. Sige latan, Caridad. Umunakan iti seled nga ayan ni Albert. Apay nga taaya akas to'y ti marikriknak. Adda nga tamapaspasamak ka ni Albert. Asaan nga impakpakaam mo kanyak da simang kan Laika. Agalwad danod. Jak ida mapakawan. Naingat ibilin ko nga ipakamuda kanyak ti anyaman na mapasamak. Ngam apay asanda nga impakamuno bilang laang. Imposible nga min nga agtibayo ang iti kastoya. No awan ti dakas ang mapaspasamak. Aday tan ti silid ni Albert. Ilukat kon tiri daw. Anya ti mapaspasamak ken ni Albert. Gagayen, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluhan. Sadad! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimet direksyon, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.